jotono sari kaham tini chini contestant rogno resamani khanawoi mane ang saksa ko asok matong abo tini hajura singar khangke obus kangor resawoi bino khanaroi ma khamang hanai puilau borongno hamjang ma yapharu joto all contestant no tini chini Tipra idol ni Nahar Mung puilau chung wanchui maya je chini Tipra sarok bo asuk kami bisingo kereng tongbo chini or jaga chin judges rok tongbo joto singer nini Padmasri award dog mai phejak asuk kereng chini chart rok tong o jaga judges ngui singer ngui sung agi ready ro khnalai chini madam torwal ar Sakha hangke dipor mai chani nai tong mani pojonto sung batha goi ma khnau hangke tini chini madam torwal hai kami o kubang ma tong othoso sung borongno siniwi maya identify khai maya ge chung nayo chini Tipra idol chini Maharajani guidance by chini concern CEM ni sakthar mung by chung Tipra idol khailene hini wansok mani yagulo chung suruwa not ni simi chenglai khakam chonpor ni simi tolawo comment kawang ma nukha edisiwo rangkeri phu paharo tuimanung ya lama kerei Tipra idol hi resalai tongo tong tholai tongo jeng comment nogo nawi por lai ma tongo borok rok ni mane comment mane chini Tipra idol khaimani ba busung negative ngai kha saimalia chin bu khawo question 5 phe ba sung positively now je Tipra idol ni bising teuy chini Tipra sani resanai kereng rok no sung nai tugui kare nai hanoi tini da apply hai chini da orun hai chini madam torobala hai chini char Hemonto Jamatia song hai borok tini Rahel koloi chini kha Sarati koloi chini kha Priya Jamatia chini kha agi sab chini kebu chini ya tini thang hangke joto chini Tipra idol contestant at least tini top 5 ngya phone joto no saimana je Tipra idol contestant phona chini kamini chini amchaini chini elakani tini mami ta thang hangke mandiyo sajane omo chini Tipra idol contestant ngke busuk kereng rok no sung karewi tobokha tini nukha chini film director tini Sakha openly joto ni biskang Sakha bone film wo nene singer nana ni bagai oma hai opportunity phai thangkha chini orani contestant ni bisingo je boro wanchoi maya je boro live ang bu singer ngui chini dak apply song hai chini madam torobala song hai tebu da jointo song hai ngui phainai hni boro wanchong maya othosi tini opportunity makha chini Tipra idol ni bisingti jeng boro no opportunity ro nai platform ro nai hni chini edisi ni chimbu jeng wanchoi tongu boro no jeng chini singer rock chini senior singer senior artist rock musician rock no tui jeng kaisa weekly event bu khainai hni tongu chini khumlung park go weekly event khayu jeng chini singer rock no lamsam jeng boro no order khainai resaro nai nge chini Tipra idol ni bisingo bu phainai boro no busung opportunity ro nai buskango sung tuma khaima chini contestant tongnai rok no boni bangai busung chalai tong nge ang asa khayo chini contestant rok joto no tini oro top 5 dul jagya ba finalist so sogya ba final lo nini o scooty maya phane at least boro no tabo beisini kha tring festival ungthung kabang ma event no boro no tabo gri hobai nei chini singa oro contestant no hne nge chung omon khatongbu je chini kereng rok tini chini jakha chung borong no chini roi makha chini senior artist rok pojonto tabo bumung dada khe khugui nung phona haike oro resamani teksa correction khaidi om hai khaidi chung tini sajagui belai khusi kha haichi asuk chini mane chung borok hai borok ni mokolo ni rok no nugroi ro mani om chung belai khatongu haichi nge haini hai ang hamjang maya farphibu chini joto contestant rok no bekhata thidi nironi future onek kahamungnai
kaham ngai jar ke wan chogui tei bu performance kaham khaidi je top 5 rogo klai nei borok bahai ne final thangui jate tei bu performance kaham khaina tei bono wan chogdi chini judges ro bu sakha sebano narei sebano naraya joto si ekoi asuk kurung sebano khibinai omahai obostha ngoi thangka ge haini hai jotono hamjangmai yafaru khulumkha